Raisi ho munasaba wahe sherehi yahe maha 44 yaho uhuru wa Komori. Harumwa ye mahadisi wadhukuru mshirikiano wahe ze ntsi zo mbili. Djae Ahmada Shanfi, mshawiri wa kidiplomasi hu Beit Salam, nguriunishio zaidi. Balozi woyi akabalia message ya hudja ya mfereshe message ikao ilawana ne raisi wahe daula Italie, ne sirikali ne ntsi ya Italie, yaka hudja ifereshe ye raisi wahatru, ne daula yahatru, namna ra fêter ye 6 juillet, ikao nde fête ya indépendance yahatru. Harumwa ze nukutwa baada risala yinu za kabaoni, Italie, onesa utayarifu hao wa urisaidia harimwa le olozi, ikao ngamwishilio uka ngasina wakati pvanu, en 2007, pvwadja shirika la Italie, ladja laona enamna ya ulekeza ye thon irumishihe harumwa ha daraja za kiindustriel. Onesa utayarifu hao, raisi wa daula hatsaha haswa uhusu ye tourisme, ikao ngaridjuao ukaya ye tourisme ya Italie yo pepea hakuu harumwa ye dunia, namna ukaya ye fikra yahe raisi wa daula, ndo ukaya ye namna ye matembezi na ne mdjilano habari, namna ha daraja iliyo mahala ma Maurice na Madagascar na Seychelles, nge ladhimu pvwake tafauti, mana wakati iyo ndo mndru yadjo udjibiwa uka ngudjo Komori, sha tsi djenda ona zila yanshiyo Madagascar hau Maurice, na si ngaridjo kayo ma Italie, ze ndrongoo izo wona shwabaha shazo hakuu, hakuu, hakuu. Wodjau, e balozi haonesa ukaya énergie, ani nde husu ze ndrongoo za mwenje ha daraja ya djuwa, she isiwa sha Ndzuwani wakati tsodjoka hule, ngashidjo hunishiwa ha daraja ya djuwa, sha hunu Ngazidja, wa Italie, waonesa utayarifu kama no mwiso waho mwaha, inu zambwao traitement de déchets, yani ndo urasmisha namna utartibisha ze déchets zinu nkudi, kama ngazilana nao harumwa zindro, harumwa malahoni, ndo ufanywa traitement, ili ihifadhi wa unono wahe maraya. Le sanduku la mali la dunia lirwaliya funvu la mali likiasiwao miliari 3 za mapesa zidjo usaidia ompunga wahe le dima la Komori. Ne waziri wahe mali nde yatria mhono omkataba wa mali unu. Kasim Sulaiman na Salim Ali Ratsiraka waka hadhwir, maelezo ya Binti Mhadju. E Banki ya Dunia ne sirikali ya Komori watria mhono mkataba ye mfumtsanu inu, undjiao harumwa unkade wa uharimia mali harumwa ze barnamaji za maendeleo na ubarikisha umwendeleo usoni wahe ntsi. E Banki ya Dunia idjitamka udjo tekeleza milioni 25 mapesa ya dolar, ikiasiwao miliari 3 fedha ya shikomori. Mondial irikubalia tsena msaada wa milioni 30, harumwa maha 5, ha usaidia wo unono wa Komori. Hayo mapesa mendji kabisa, ukaya ngena sa ukapvo haina mwaha, Monsieur le Ministre des Finances, ngandzo ze jitihadi zifanyishe hata ze 6 millions izo rirumie. Mbe izo nde zandziwao hususwan. Apvo nge hakika ye Banque Mondiale, ngarionao ukaya wo wadzima mengoni mwa wandru ikao wahimilia omwendeleo usoni wahe ntsi, ne misaada iyo ngaidolanao kabisa ne vision yahe raisi wahe daula ya ukaya pvanu no mwaha 2030, entsi yahatru ibasauhe, rambao ha shizungu, apvo watoto wesa wakubali pia uka émergence, émergence yawo, Monsieur le représentant, marahaba. Hulawana na waziri wahe mali, zihazi ngazidjo ndjia ndziani itsohale, na mengoni mwe miva ilo muhimu ndo upande waho unono. Emitihani yahe bakaloreya ho mva wahe maandzishi ikaza kifu yaho wa inu harumwa ejimla yahe masiwa. Harumwa wanazioni 7602 wandzihwa hunu Ngazidja djana, na 37 ndo watsudjitekeleza, na warandaru ndo watsushinda watimizi emitihani hasibabu taabu za swiha. Nafisa Hamada na emapicha ya Ibrahim Mkavavo. Harumwa le jumba la msomo la Said Mohamed Cheikh, zumba 29 ndizo wanazioni wakahendelea no mtihani wa bakaloreya. Holiho nde raisi wahe shikao sha mtowo nkosa, haonesa ya ukaya kapvadjakaya mushkila itsokao yontsi. Sisi ngasina twamaya ya ukana emitihani ngayidjo enda na uvirando, inshallah. Ulindiya pvanu hata le 28, inshallah, ndapvo wadjo kaya délibération. Djeri fête pvwadzima ndasi no wananyasi raka ufanya omtihani. Kamala harumwa examen, kawadja examen nyangu. Karisa ramba examen yapvo, déjà ngaridjuwao ezindru zilo yapvo. Sha ngapvo zaka nyangu, ngapvo zaka ndziro, nde hali ya mtihani. Usoni mwa waka ufanya omtihani, wahakikisha ya ukaya upviri ndro holiho nde barnamaji ya ihantsiwa. Harumwa examen, karashinda rapara umenyefu mwingi. Be uka wana cas tu particulier kamba wandru wa i centre ya examen, ma surveillant na washinda maîtriser, warekebisha zindrongo bila kawadjiri ndeni. Donc, utaupara basa na ze examen ngezipvirao heli ya lazimu. Leo ndina madjayi mwarongoa ngezikomao leo, ritsongia harumwa miva yangine ya ze examen ne des corrections na zidjao. Owafanyao omtihani ngwapasiwao walindiye hata itarehi 23 yaho mwezi unu, ndo ze natija zidjo henda na utolwa. Ho Ndzuwani, omtihani wa bakalorea ukaza kifu he tarehi ne géographie, na physique chimie. Zaidi ya wanazioni 4000 ndo waka hwendelea ne mitihani inu. Abdallah Gharibu na Farhati Said Abderemane. Mtihani unu ukaza kifu ha ifani ya jeografia na tarehi upande wa wenyewe ziluha, wenyewe série scientifique nde fani ya physique chimie. Kiasi ya wanazioni 4521 nde wakalazimu warenge fuvu harumwa mtihani unu, ama pvwa walio mpaka washinda wajitekeleza. Hulawana na madhwamana, mtihani uvira harumwa hawa ya amani no usalama, wanatabu waparwana nde wanazioni ikao ha ushangavu waende hata wabama, ntrongo ikao yo hijiri kula mwaha. Dhwamana wa hutowa nkosa mtihani unu aenyesa halilo mtihani wendelea harumwa eshisiwa. Ledjera la Ndzuwani kamili, ikao nde ze site wandru wafanyisa ze examen, kapvadja hundriha hata matata ya mnashioni ike yadjiri. Yapvo ngarishukuriya Mwenyezi Mungu, haka ze ndrongoo zo handzo ka yena hadi pvo tso hundriha mnashioni na matata, no alhamdulillahi rabbil alamina. Hata idje hondre ze lera rilo nizo zinu, kapvadja buha mnashioni ya hundriha na matata. Yapvo ndo uka pvo ze examen ngazendo ha undro. Yapvo ngenusoka ima surveillant ngwafanyo hazi ha undro, haka ngwaelezo wanazioni, kabuliya raha ze épreuve zo djandisa, ngwaelezo wanazioni wawafahamisha, nane ka ngapvo mbandru ngo yadjuwa tsongesa ike suspect, nge ramassé wa urangu, kabuliya yeze examen odja wandru wandise. Upande wa udhwamana wa mtihani harumwa libavu la Mtsamdu amakinisha zi ahali za uwana. Ngani nazirongoa rasa kapvasi mndru aparwa na problème ndrubwavu halo, risehimidiya Mwezi Mungu kabisa ivo iliyo mane, inviage, alhamdulillahi, karaparwana na problème ndrubwavu ta yadja kamba pvale pvo mwana mtsa lazima naye aziwa, au ntrini, au pvo mwana mtsa adja en retard, pvapvo wantru wasidjipara wadjibu amba wamziye asingiye, zo, alhamdulillahi, zo piya kazahidjiri. Ha hutsaha asisikiye za ari, waziri wa ulezi wa twaifa awaswili harumwa eshisiwa ile hudjo enshi namna mtihani wendeleao. Shabaha wajau ya waye huonana na madhwamana ya msomo harumwa eshisiwa. Mana yahangu ndo wizara wa msomo, wo nguwo harumwa ye Komori piya, ngiyo harumwa ye midji, ngiyo harumwa ye mabavu. Apvo ngayo haki nitsengeleye ye mahala niho, nitsengeleye madhwamana mbali na mbali fungu za sizo. Tsizifanya Ngazidja, ngamzifanya Ndzuwani, ngamzifanya na Mwali. Omtihani wandisa ndrondrondro, ha wema, alhamdulillah rabbil alamin, ngodjo hisa wema hwandza Mwenyezi Mungu. Wandru piya ngwao harumwa examen, ro mafundi, ro wanazioni, re madhwamana mbali na mbali. Ngwao harumwa examen, ngaipvirao ndro, raka pvatsi udziro wadjiri, kauna udjiri kamwe ngapvendzi. Bwana Mwandjiye Mohamed Musa, waziri wa ulezi wa twaifa, alahikiwa ha sheo na sheo lila harumwa eshandza sha ndege sha Wani, pvwadzima na madhwamana ya msomo, na waye ana ziara za hazi za siku mbili harumwa eshisiwa. Mahmoud Salim Hafi ndo mudiri jimla wahe le daho la matangazo lahe ORTC. Naye harenge ze dhwamana ya huwa inu, ha urenga ye badala ya Ahmed Ben Said Jaffar, ikao hende waziri wahe poste ne mawasiliano na wadjau ye matangazo. Mhadju Binti na Salim Zarkashi waka hadhir. Mdjibali ondro na mastehi ya ufanya hazi ha upvadzima, yanu nde makalima ya mudiri jimla Salim Hafi yatekeleza usoni mwa warumishi wahe le daho la matangazo la ORTC. Holiho ndaye, iyo namna ya hwenda usoni, ili uhashirisha uangalizi no waishilizi, holiho nde zidjiriyo. Lazimu rikubaliane mba rontsi pia risenshi hari lagolini, na maraya walo mwendze wasilenda waone ntrongo sitwa jivi waone télé. Zijanibu pia. Pvwa qualité pia za wantru harumwa entsi yatru ini, pvwa walo janibwini, pvwa walo janibwini, pvwa watsopvendza waone ini. Donc, sifikiri mba nanyasi rontsi pia rilo ORTC, lazimu rike pvwamoja, ripare ntrongo, rifanyie maraya wajue wakubali télé yatru wajue waidunge. Kinyume ya zizo watsoenda ra wangalie pvwangina, katsongalia yatru télé, na waka kasangalia yatru télé kayisina mana rike nayo. Mrumishi wa daho la matangazo nge ladhimu yafanye hazi ha ustehi ze shartwi za ladhimu. Ye mudiri jimla haishelezi za uka yo kawaida harumwa ntsi ya kidemokrasi, wandru weka na faliki zilo tafauti harumwa mva wa siasa. Zinu kazina uka sababu mrumishi yarengewa hukuma wakati ikao ihazi nguitekelezo ho wastwa wahayo. Wamtsako djavani, djo nambia mndru mpaka mndru akese janibu ya siasa fulani. Mndru atsudjuwa adunge upande wa siasa wa isha. Yapatana ne hazi, yaani contrat imliye wo mndru ne hazi, yo kayisina siasa. Upande wo kawasi zofanya mzaha. Leo tsilisikia nda Mwezi Mungu animba dhwamana, tsaparo forcer mndru mba mndru adunge hule nilio. Tsaparo forcer mndru. Walakini tsaparo kubali wajau, mndru anivingiye kinyume ya ile yalio nayo, antileyo hazini. Inda goni lidjuwa baadhwi za ntrongo, pvamudjisa masuala, be nisifikiri mana ntsodjo lienshi kula suku. Ntrongo nitsa pvanira na raminiane, tsirongowa, wantru wanienshi wami, tsidji fitina, fitina ngulo kalkiri. Ahmed Ben Said Djanfar, kadjarantsi ze dhwamana za ho mva wa matangazo, hapvo yaka harendeha waziri, hamakinisha warumishi wahe ORTC, ya uka Mahmoud Salim, ngudjofanya hazi harumwa mwelewano na mastehi. Ho munasaba wa ho mrengo dhwamana, pvatayarishiwa mahafali yarengewa funvu ni madhwamana wahe Université ya Comores, owahe ONEC, wajau ne mashinwa ikao ukwarantsi usaidia ye ORTC. Ye idara jimla ya hifadhwi ketsurantsi ujadidisha namna ya ufanya hazi ili umakinisha wa Komori uhusu mva wa humfanyo ze passeport ne ze carte d'identité. Taratibu zinji zitrilwa ndziani ili ze hazi zendelee ha undro. Tsi bahi hapvo yakao wakati wa uvumzi unu, wa Komori wako wenshi pvondze uhandza wafanye ze passeport zahao. Abdelkader Mahmoud ngurioneshiyo zaidi. Mndru atsoneka ngutaabishiwa harumwa ya arrivée, mathalani, mana si uziona nadi. Sisi rihimiswa mrondo hata ridja hunu hatru djere na miswa mirondo. Inu ngendjia harumwa hifadhwi ya wanadamu pia. Ngendjia harumwa hifadhwi yahao, eze kodi zahao, ze passeport zahao, ze carte zahao, watsudjo zilatsa, ngendjiao harumwa sécurité ya daula, parce que kartsudjuwe mndru yatsatsaye odingoni mwe passager mkomori, yandzo yandjie, ha magendo, hau yandzo yandjie, ha fikira mbi. Sha unu tsukaya, wandru wadjo pvendza, wandru watabishe wandru, hau wandru wahomese wandru. Upande uwo, pvo radja harumwa mva wahe ze arrivée, mana yuwo tsena uwo mva radhwamanishwao, ndo ukaya makati yanu ngapvafanya hazi pvanda mwana, harumwa eze frontières zahatru, mahsusi harumwa aéroport international ya Hahaya, idara jimla yahe polisi, idara jimla yahe douane, nane yahe aéroport, yahe ze aéroport zahatru, ritrandziani mahadisi na misomo na namna ubarnamajisha leo, mapassager wahatru, en général, mapassager wahatru mahsusu wa manga wahatru wa shikomori, harumwa mdji hao ikao usawa ndisa hudja hakuu, watsiparise taabu, watru sisi tsena ritsiparise taabu harumwa entsi. Imibadiliho yatrilwa ndziani ne idara jimla yahe polisi ya twaifa ne hifadhwi zinu wajau ili utaza emaraiya ne zehatwari zahe mafujari ikao wofanya taratibu zinji za utria hilani owakazi. Narishiliye ha mara ya saya mudiri wahe polisi Abdelkader Mahmoud. Haina mkomori, nge ahaku wa ufanye carte, ika ngwandzo ufanye carte nationale, ika ngwandzo ufanye passeport. Bo mkwa hipvendza, wa mwedja ne masharti. Ne masharti ndayanu, ndo unoso uranya wahe wa shikomori, yo nde certificat de nationalité, ufanywa mahakama, yo nde extrait de naissance, yo nde certificat de résidence, ya mafoto yadjarengwa hunu, esa yo harumwa eze ndzia za ufanya carte ya passeport, izo ngodjoneswa hunu harumwa le jumba lifanya ze ndrongoo zinu. Nirudi nisisitize haku harumwa le suala, ukaya, ele jumba lahatru ilo ngilo yapvo, ilo jumba la sirikali, ilo lahe maranya wontsi pia. Eka mndru hadja, lazimu mndru auzise information. Kaya, ntsidjwandza nifanye carte, ngodjoneswa ze ndzia za. Badala uka mndru ndo pvondze, mana, ritsi djiba ye matso, ngapvo mahala mendji majumba kao, eka maranya, ngwalazimu walipve mapesa, ho pvondze pvoka pvala wandru wayi, ngamdjo niswamihi, kalima ilo sha pvondze pvoka pvala wandru wayi, ili waonesa uho udziro, kanga pvo uho na udziro, endine yapvo sharti nidjuwe directeur, nidjuwe ministre hula, nidjuwe djau, izo ndrongoo izo kazitsufanyishiha hunu, izo kazifanyishiha hunu, hauka zifanyishiha, sisi, radhaminishiwa ye hazi iyo, si kariziruhusu, haizo ngarambao, wanadamu pia wa Komori, wana ze ndzia mahususi za udja wadjiinforme, wadjuwe namnadje, en tant que raia mkomori, nandzo nifanye carte, iyo haki yahe. Hini mndru ngena haki ya ufanya carte nationale ya shikomori, hini mndru mkomori ngena haki ya ufanya passeport yahe. Haizo msisitizo haku harumwa le suala ilo, mndru atsidja hataabiha, montsi, mndru atsidja pvuha mapesa pvondze, hadjamba ka e polisi, hau gendarme, hau djau mndru ufanya hazi wizara, hanipvohe mapesa, la, ngapvo wandru mahsusi, hama le nazamba, walo yapvo, wambiwa wanadamu, eka mndru ngwandzo carte, wambwa nga lazimu ufanye djau, ufanye djau, utsahe djau. Zaidi ya warumishi 10 wahe masiwa ikao ngwapasiwao neze hazi za hombarikisho, ze nahau za mwenje zindrwadji itsotsi nde za gazuali, wadungu misomo yakauyendesiwa ne she ikao shahe Bahari l'Hindi. Inu misomo ya upanga wanazidjana wa Komori, ili wake tayari ne taratibu ya nyumeni inu. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar, maelezo ya Sofiat Ibrahim. Unu msomo waka watsanganya wataalamu na warumishi wahe mashirika ya mwenje yahe yentsi. Nuwo uka ushindjiya djumwa enamna ya urumia logiciel ya nyumeni oharumwa ze swarafa za ho mwenje. Ipvenu haya uka ye swanaa ya nyumeni inu ngedjo uruhusu owahundrana no msomo waelewe zaidi ye miva mbali na mbali yahusu ze habari za mwenje, mfano nda inu yambwao énergie renouvelable. Inu ngendjiyao harumwa namna ya huka wandru wanike zinu, wanu ma techniciens wahatru zinu outils, ikao ngazidjo waruhusu, eka leo pvwadja projet, sha washinde wayi analyser, wadjuwe ka pvanu projet inu ngiyo rentable, hau kaitsi rentable, hau harakifu. Halafu iyo ngarirumiao logiciel iparwao Red Screen Expert, iyo idéveloppewa ne, au ngesaidiwao hakuu ne gouvernement ya Canada, ngapvo ma bailleurs wendji hama ne Banque Mondiale ikao urecommander utilisation yahayo. She ikayo shahe Bahari l'Hindi, COI, ngashisharikianao ne Komori oharumwa ibarnamaji ya ubasauwa omwenje pvanu ntsi dju. Nisho, shidjitamka ya udjombisa yentsi, ili ye barnamaji inu idje neze natija zilindwao. Hapvanu wangalizi ndo rikazao ukifu ye taarifa habari yahatru, ngarimbushiriao ni marahaba mendji hapvo mwastahamilia hau dunga ye matangazo ya ORTC. Asanteni. Karibu one pvanu, karibu kwezi. Karibu one mbapvi pvanu. Eyini ranga. Eyini pviri. Eka djapvira bo mze, hula eka kutsula, wende zaho. Sheke djapvira. Karibu one pvanu, karibu kwezi. Eyini pviri. Eka djapvira, mze. Awo wende zaho, yentsa, uje wa kutango ulao. Ranga. Ra 15. Nani kayo ra 10? Ah, gawa staff, nike zira 10. Ah, bo mbaba, sa yo hamba inu riali ngapi kwezi? Yo ra 15 kwezi. Riali 15? Yo, ra 15. Inu rahisi swafi. Ye pviri yo. Nda inu? Ye pviri. Ngala ndru swafi. Nda inu ya pvira? Ye inu ipviri, djeno tsawe ngo hulo. Ka mkomori kafa microbe. Yabeka? Kafumishe mkomori kafa microbe. Ashe, tsamen rabo. Ngwafa usha kutsudjuwa. Ah bon? Ehe. Tsena wendji. Baba hangu. Ehe. Mdzadze hangu. Ehe. Mama jirani. Ehe. Tonton hangu. Ehe. Tonton Mbraya. Ehe. Wali wala kadjafaya. Kwadjafa? Hata, hata, hata. Kwaheri. Bo mze urende? Ha? Urende? Ima. Eka pvinu mdru kahumu. Aye. Aye, ça va pas. Aïe. Ah, une punition swafi. Aïe. Weza be urgence swafi. Oh, weza be. Aïe, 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 aïe. Ça va pas. Aïe. Ah, une punition swafi. Aïe.